E whakarite ana te rōpū whakatau tono tiriti o Ngāti Porou, arā te rōpū Te Haeata, ki te hui atu ki ngā uri o Ngāti Porou e pā ana ki ngā kaupapa i roto i tā rātou kokoraho ki te Karauna. Hei tā Apirana Mahuika, Toihau o Te Rūnanga o Ngāti Porou, e kainamu atu ana te iwi o Ngāti Porou ki te mutunga o te pakanga roa e puta mai ai he hua ki ngā uri. He take mā te iwi e kōrero. Āpōpō tonu nei ka tīmata ngā kōrerorero ki ngā iwi, me kī pea nuku atu i te 17 pea ngā hui kei te karangatia kua oti te whakarite, hei haeretanga mā ngā tāngata o te haeata ki te kawe kōrero atu ki ngā iwi puta nō tō tātou whenua, ā, ka haere atu hoki ki Ahitereiria. Nō tērā wiki i hainatia tā rātou whakaaetanga mō ngā kaupapa hei kawe ki ngā iwi, mā rātou e whiriwhiri mena e whakaae ana, kāore rānei. He āhuatanga kīhai i whakaaetia kia pāho ki te motu whānui. Kei a Ngāti Porou anō āna kōrero, āna mahi, mōna ake. Ko te whakaaeatanga nei kei waenganui i te Karauna me Ngāti Porou. Kāore i waenganui i te Karauna me ngā iwi Māori katoa o te motu. I roto i te whakaaetanga he moni 110 miriona tāra, he maunga, he whenua hoki kei raro i te mana whakahaere a Te Papa Atawhai. 6,000 heketea te rahi o ngā whenua ka whakahokia ki roto i ngā ringa whakahaere o Ngāti Porou. Engari ahakoa tērā, Neke atu i te 140,000 heketea ka noho tonu i roto i ngā whakahaere a te iwi me Te Papa Atawhai. Kāore kau he āhuatanga i roto i tā mātou whakaaeatanga i tino ngata ki ō mātou hiahia. Engari koia nei ngā āhuatanga i taea e mātou i te kōkiri i te aroaro o te Karauna ki ō mātou whakaaro He painga kei roto i ēnei āhuatanga mehemea ka tika te whakahaere ngā pūtea moni ka tipu anō ngā rawa mō tātou. 18 tau te kerēme a Ngāti Porou e kōkirihia ana, kei te kitea e whiti mai ana te rā. He rawa kāore i a tātou i te rā nei, engari he rawa ka puta āpōpō. Te tūmanako anō hei te waenganui o tērā tau, Ka tīmata ngā mahi a te rōpū whakahaere i ngā rawa. Irina Smith, Te Karere.